Wrth gwestiynu disgyblion, y peth pwysica yw i sicrhau dealltwriaeth y disgyblion a bod nhw'n gwybod pam. Pam maen nhw'n wneud hyn, beth yw'r rheswm tu ôl e, pam bod ni'n defnyddio'r dulliau, y strategaethau a i fod yn fathemategol gywir. Mae'n bwysig iawn i fi bod fi'n cwestiynu ddyfnhau dealltwriaeth y disgyblion. Anamal iawn, na i ofyn cwestiwn i disgybl, a wnawn ni symud mlaen i disgybl gwahanol. Fi'n tueddu aros gyda'r disgybl gofyn sawl cwestiwn dilynol, pam, o le ddath hwnna, sut wyt ti'n gwybod, eto, mwyn dyfnhau, wneud yn siŵr bod nhw'n deall, a i'r dosbarth glywed yr esboniad hefyd, mwyn sicrhau bod yr ateb yn un dwfn sy'n esbonio. Sut wyt ti wedi cyfrifno'r rhan crwm? Paill os i diameter rhannu gyda pedwar. Pam paill os i diameter? Oherwydd hyn o'n nid y colched. Gwych, yna roi'r colched cyfan i ti. Pam ti wedi rhannu gyda pedwar? Oherwydd hyn o'n chwarter cilch. So sut i ti wedi ysgrifennu a rhannu gyda pedwar? Dros pedwar. So ti wedi defnyddio'r llinell, ie? Ie. Na ddod nôl i drafod hwnna mewn eiliad. Beth yw'r diameter ti, ie? 18 cm. Good, pam? Oherwydd hyn o'n centimetr rhannu gyda 2. Pam? Oherwydd radius yn hanner diameter. Good, a hwnna yw'r... Radius. Lovely. So maen nhw'n rhoi radius yn y cwestiwn. Fformula cylchedd cilch yw'r diameter, so mae ieuan wedi dyblu baby. Beth oedd ateb terfynol ti ieuan? 32. Sorry, ateb hwn, sorry. 14.137. Gwneud fi'n iawn, please. 14.142 centimetr. Lovely, Nawr, dim hwnna yw ateb terfynol, so mae'n iawn bod ieuan ddim wedi talgrynu dealltwriaeth, Mae'n ffain, fi'n deall mae dal gwaith gyda fyny, so dwi ddim yn broblem bod e ddim wedi talgrynu dealltwriaeth. Elfed, nes ti gyrraedd 14.142? Do. Nes ti stopo fan hyn neu nes ti gario ymlaen? Cario ymlaen. Be nes ti wneud, please? Adio radius 2 gwaith. Pam? Oherwydd mae'r 2 ochr arall yn hyd y radius. Good. Pam bod ti wedi adio hwn? Pam bod ni ddim wedi stopo 14.142? Cael y perimeter. Good. A beth yw'r perimeter? 32.14. Sorry. Beth yw ystyr y gair perimeter? Dim yr ateb i'r cwestiwn hyn, beth yw'r perimeter? Hyd o gwmpas y siap. Lovely, da iawn ti. Pellter holl ffordd o gwmpas y siap, yn gyfer. So beth yw ateb terfynol ti, Alfred? 32.14. Hwna ateb terfynol ti? Ti'n marc i'r llam? Centimetr. Da iawn ti. Sa'i gorffen yn sy'n rhyw gwestiwn hyd yn hyn. Ieuan di esbonio lot o hwnna'n dda. Mae di gweithio mas y rhan crwm, wedyn paill os i diameter, so yna cylchad rhannu gyda 4. So hwn yw be fi eisiau trafod yw y rhannu gyda 4 hyn. Griff, mae ieuan yn gywir, pam bod ieuan wedi rhannu gyda 4? Mwyn o'r chwarter cilch. So nes i ddim gweud chwarter cilch yn y cwestiwn. Sut wyt ti'n gwybod, dim yn meddwl, dim os bod sgiliau tynnu llun Miss Evans yn wych, sut wyt ti'n gwybod mae chwarter cilch sydd gyda ti yn y cwestiwn yma? Mwyn o'r sgwar. Da iawn, sef? 90 gradd. Pam bod 90 gradd yn cynrychioli chwarter cilch? Mwyn 90 llos i 4. Yn creu? 60 gradd. So beth yw'r cyfanswm yr ongl hyn? Cilch cyfan o'r ongl? 90. Na, sori, os ydy ti cilch cyfan? 360. Lovely. So ti gytuno bod hwnna'n 90 gradd allan o 360 gradd? Sy'n troi fe mewn i chwarter. Gwych. Ateb terfynol? Dwi'n tynnu hwnna. Good. Pam? Rhaid ti eisiau cael 3 chwarter cilch. Right. Dwi'n mynd i ddod nôl i hwnna, beth ti'n awr dweud. Beth oedd ateb terfynol ti, Daisy? 150.7 mm sgwar. So os ydych chi wedi mynd am yr un dill am y Daisy newydd roi, chi'n mynd i gael 0.79, Os chi wedi talgrynu falle bach yn llai fan hyn ac falle byddwch chi'n dod mas gyda camp 10.8, Gen i sgwrs am y 0.8 mewn eiliad. Naten, Daisy. Ti newydd weithio fi mwyn cael beth? 3 chwarter cilch. 3 chwarter cilch. So ni'n mynd i ofyn y cwestiwn hyn i disgybl gwahanol, ond gan bod ti wedi gweud fi moyn gweld os ydyn ni'n gallu gweithio hwn mas gyda'n gilydd. Nawr bod ti wedi gweud bod tynnu hwnna yn rhoi ti 3 chwarter cilch. Cofia cwestiwn rhif 1, cwestiwn rhif 2 nawr. Wyt ti'n gallu meddwl
am ffordd mwy effeithlon. Mae ateb ti'n berffaith marcio llawn. Ond fi eisiau ffordd mwy effeithlon. Wyt ti'n gallu rhannu gyda'r 3 yn lle? Sa'n gwybod. Rhannu gyda 3. Ti'n ma'n rhannu gyda 4? Beth ydyn ni'n cyfrifo? Pa siap sydd gyda ti'n cwestiwn i fi'n? Cylch. Pa siap yw hwn? Chwarter cylch. Chwarter cylch. Beth yw chwarter fel ffracsiwn? 1+4. OK. So ti wedi rannu gyda 4, ie? So ti'n newydd weithio fi, wyt ti'n gallu rannu gyda 3. Pa ffracsiwn bydde rannu gyda 3? 1+3. A beth nes ti weid? Ie. OK. So i ti'n gallu gweld ni ddim eisiau rannu gyda 3, achos ni ddim yn gweithio mas treian ag i ni. So cer nôl, pa siap wyt ti'n newydd weithio fi yw hwn? Ti gyda ti ar ôl yn cwestiwn 2? 3 chwarter. 3 chwarter. Sut bydde ti'n gweithio mas chwarter? Rhannu gyda 4. Ond fi moyn 3 ohonyn nhw. So unwaith ti'n gweithio mas chwarter, sut gallai ti troi hwnna mewn i 3 chwarter? Lluos gyda 3. Gwych. Ti'n siŵr ti'n hapus gyda hwnna? Ie. Okay. So mae Daisy newydd weid, o'n i'n mynd i ofyn i disgybl arall, achos dyma'r dull fi moyn bod chi'n mynd i fod yn defnyddio ar gyfer gweddill y wers. Yw nes i eirio'r cwestiwn na mewn ffordd arbwrpas i arwen chi i wneud cylch cyfan, cwarter cylch tynnu fe mas. Ond o'n i eisiau gweld, oes rai o'n chi'n gallu meddwl amdano'r cwestiwn, a mae cwbl ohonoch chi wedi beth sydd gyda ni ar ôl, a mae Daisy wedi gweithio fi bod ydi 3 chwarter cylch ar ôl. Okay? So ni newydd drafod sut ni'n mynd i gyfrifo 3 chwarter. Rhannu gyda 4, lluosi gyda 3, sy'n ffain. Eifa, gan bod cyfrifiannell gyda ti, wyt ti'n gallu meddwl am ffordd cyflymach haws o gyfrifo 3 chwarter rhywbeth? Fi ddim yn siŵr. Okay. Beth yw 3 chwarter fel digolyn? 7.75. So lluosi 7.75. There ti. So, nôl i'r cwestiwn. Mabon, beth yw fformula arwynebedd cylch? Pi a sgwar. Gwyd yna'n gywir i fi, please. Pi, Iosi, radius fi sgwar. Lovely. Beth yw radius? Be o'r cylch yma? O 8 mm. Hyfryd. A Liam, be mae Eifa newydd weid wrthon ni sut ni'n gallu cyfrifo 3 chwarter cylch gan bod cyfrifiannell gyda ni? Iosi 0.75. Gwych. Pawb mewn i cyfrinellau, be bydden ni wedi cael os bydden ni wedi mynd am y dill yma, sgwalwch yma? Be bydden ni wedi cael? Cofiwch bod y cwestiwn yn gofyn i chi dalgrynu 20. Emily, beth ti'n cael? Caption 10.8. 20. Neda? Millimeter cubio. Na, sgwario. Pam? Oher mewn rhywbeth. So gael gofio hwnna, pa ddull sydd mwyaf effeithlon, Ella? Chwyth neu dde? Chwyth. Na, dde. Fi'n neud un, ie. Ti wedi gwneud pain? Na, fi'n neud eich chwyth. OK, cwestiwn fi yw, pain sy'n mwyaf effeithlon, most efficient? Dde. Ti siŵr achos ti wedi rhoi ateb i fi dwy fai? Na, dde, ie. Lovely. Mae gymaint cyflymach, nag yw e? OK, a mae fe fwy manwl gywir. Ni wedi talgrynu lot fan hyn, mae hwn lot fwy manwl gywir. Tom, ni newydd cael sgwrs. Be nes ti weithio fi o sector cylch? So, arwynebedd, ardal bach o cylch. Good. OK, so arwynebedd ardal bach y cylch. Dewn ni nôl i gael sgwrs amdano hwnna mewn eiliad. A wedyn, be nes ti weithio fi oedd arc y cylch? Fel darn bach o'r cylchedd. Good. OK. So fi'n hoffi esbonio twm ar yr cylchedd, hyd yr arc, rhan o cylchedd y cylch. Ond fi eisiau cael sgwrs amdano'r sector cylch hyn, OK? So mae twm yn gywir i weid wrtho fi bod e'n rhan o arwynebedd y cylch, ond mae hwnna hefyd yn rhan o arwynebedd cylch. Ond mae enw gwahanol i hwnna, enw hwnna yw segment. So dyw hwnna ddim yn sector, mae fe'n segment. So bod fi'n cytuno gyda ateb twm, mae rhan o arwynebedd y cylch yw e. Mae rhywbeth yn arbennig amdano sector cylch.
I wneud y fwy clir I chi, dyma canol y cylch. Okay? 20 eiliad, I chi trial gweld, ydych chi'n gallu gweld beth yw'r peth arbennig amdano sector cylch. 20 eiliad. Okay, fi'n mynd I gymryd y tywelwch na, fel bod ni'n barod. Okay, eto fi newydd cael sgwrs gyda Idris, okay? Idris, be nes ti weithio fi? Sector cylch yn cynnwys 2 radius. Iawn, so dyna beth sy'n gwneud sector cylch yn arbennig I segment cylch. Mae gyda ni 2 radius. Unrhyw gwestiwn dy rhywun am hynna? Sut yn 2 radius, though? Falle mae llun nes ifan sydd broblem. Dyma cylch. Dyma canol y cylch. Sector yw hwnna. Segment yw hwnna. So mae rai bod ti'n cytuno mai radius yw hwnna. A wyt ti'n cytuno mai radius yw hwnna. So dyna beth sy'n arbennig amdano sector yw mae'n cael ei greu gyda 2 radius. Dyma y topic newydd ni'n mynd I fod yn edrych arno yw arwynebedd sector a hyd arc. Okay? Nawn ni wneud nodiadau wedyn neu gwers nesaf. Okay? Mae dyn ni arwynebedd sector a hyd arc. Chi wedi bod yn neud y gwaith yma, chi newydd neud e gyda fi yn y raglen 4. Chi newydd gyfrifo arwynebedd, chi newydd gyfrifo hyd arc. Ond chi wedi bod yn cael siapau rhan o gylch arbennig. Ni nawr yn mynd cam fwy cymleth. Okay? Barod? Okay, pwy ddim siarad gyda gwers yma? Harry. Ti'n gweld y siap yma? Gwmos fel wnaethon ni wneud yn rhaglen 4, cwestiwn 2 rhaglen 4. Sut o'n i'n cyfrifo arwynebedd hwn? Pa lluosi radius wedi sgwario yn rannu gyda 4? Gwych. Nancy, rhywun ffordd arall I fi o ddweud rannu gyda 4? Lluosi gyda 0.25. Hyfryd. Ni'n gwella. Dylan. Rhywun ffordd arall o weithio fi 0.25. 1 dros 4. Gwych. Okay. So ni'n mynd I fynd â chwarter, lluosi gyda pai, lluosi gyda radius wedi sgwario Lauren. Okay, mae 'da fi chwarter, lluosi pai, lluosi radius wedi sgwario. Tilly, pam chwarter? Gan bod dim ond chwarter cylch. Good. Sut wyt ti'n gwybod mae chwarter cylch sydd gyda ti? Gan bod na almost sgwar. Good. Sef? Beth yw almost sgwar? 90 gram. Allan o? 350. Good. So mae 'da ni ongl o 90 allan o 360. Rhys, sut mae hwnna'n troi mewn I chwarter? Hefyd, os ti'n... Mae 90 yn mynd I 364 gwaith. Good. Ti'n cofio'r gair ti'n trial meddwl amdano? Mae'n dechrau gyda S. Na. No, symleiddio. Okay, 90 yn mynd mewn I 90 unwaith a 360 gwaith. So mae wedi cael ei symleiddio I 1 dros 4. Unrhyw gwestiwn. Okay. Dilyn y strwythur yma, please. Ieian. Sut fydde ti'n cyfrifo hyd yr arc? Na'r gair I ti. Dim cromlin, dim crwm. Hyd yr arc. Rhannu y cylchedd gyda 4. Okay, sut ti'n cyfrifo'r cylchedd? Pai lluosi 2 radius. Good. Fel arall ti'n ysgrifennu rannu gyda 4. Lluosi 4. Unrhyw gwestiwn. Okay, nawn ni ddim wneud hwnna, nawn ni wneud un arall. Emily, sut fydde ti'n cyfrifo arwynebedd y sector yma, please? Dilyn patrwm fi, please. Hanner, lluosi, pai, lluosi, radius wedi sgwario. Gwych, pam hanner? Mae'n hanner cylch. Pam? Mae'n lluosi. Good. Ongl ar llun syth. 120. Da iawn, allan o. 360. Lovely. Zachariah, be mae 150 dros 360 yn symleiddio I? 1 dros 2. Hyfryd. So dyna pam mae 'da ni hanner, dyna pam mae 'da ni chwarter, mae 'da ni 90 gradd allan o 360, mae 'da ni 180 gradd allan o 360. Dyla. Unrhyw gwestiwn hyd yn hyn? Okay. Eva, beth amdano hyd yr arc felly, fan hyn? Hanner lluosi, pai, lluosi diameter. Lovely, diolch yn fawr iawn I ti. Mabon?
Emily wedi gweithio fi pa lluosi radius wedi sgwario, a Eva wedi gweithio fi pa lluosi diameter. Achos mae pi lluosi radius wedi sgwario arwynebedd, a wedyn y pi lluosi diameter yw fel y perimeter neu y hyd. Gwella'r gair perimeter I fi, please. Fi'n sôn am cylchoedd. O cylchedd. Lovely. Bach o her gan bod ni'n dosbarth arbennig. Byrddegwn bach. Sa'i moyn yr ateb. Fi just moyn gweld ydyn ni'n mynd I gallu wneud rhywbeth fel hyn. Okay? Chwarter cylch achos bod e'n 90 gradd. Hanner cylch achos bod e'n 180 gradd. Barod? Beth yw arwynebedd? Sut byddech chi'n dechrau cyfrifo arwynebedd y sector yma? Fi'n defnyddio byrddegwn bach. Fi moyn gweud ym mhob un gwers, a'n aml iawn fi'n credu nhw'ch chi weld gwers heb byrddegwn bach. Yn fy manu, maen nhw'n un o'r pethau mwyaf effeithiol I fi gallu asesu dealltwriaeth dosbarth gyfan. Fi'n gallu gweld ble mae'r disgyblion sut maen nhw'n deall, gallu tynnu mas camgymeriadau cyffredin, mae fe'n ffordd gwych o annog trafodaeth rhwng y disgyblion, a hefyd I fi gallu rhoi adborth cyflym personol i'r disgyblion yn amserol iawn. So dyma'r ddau ateb ges I. Rai ohonoch chi wedi mynd I hwn, sy'n wych. Rai ohono ni wedi symleiddio fe, sy'n hyfryd. Okay, nes I ddim gofyn ar y ffurf symlaf, so fi'n derbyn y ddau ohonyn nhw. Ond gan bod chi wedi wneud da iawn chi am symleiddio, dyna pam yn y rhaglen 4 nes I pwysio effeithlonrwydd. Okay, os ni'n heb cyfrifiannell, ni moyn wneud bywyd yn haws nag I ni. So nes I ddim gofyn I chi wneud ond da iawn chi. Okay, felly, barod? 2 gwestiwn ar y byrddegwn bach. Beth yw fformula cyffredinol arwynebedd sector a fformula cyffredinol hyd arc? 2 fformula clir, taclus ar eich byrddegwn bach chi, please. Good, dyna un ohonyn nhw, fi eisiau'r llall, please. Lovely. Daisy, nes ti glywed hwnna? Neu fi newydd sylweddoli bod ti'n wahanol fyd. Okay, so falle bod chi wedi clywed fi'n cael y sgwrs. Mae rai ohono ni, sylw fan hyn, please. Gyda trefn gwahanol. A fi newydd ofyn, sy'n wedi sylweddoli byddwn ni wedi gwneud hwn gyda'r dosbarth. Eifa, yw yn ei gwahaniaeth? Pam ddim? Oherwydd mae'n cael ei lluosi. Good. A fel falle o'ch chi wedi clywed fi'n neud gyda Zac, 1 lluosi 2, lluosi 3 o 6, 3 lluosi 1, lluosi 2 o 6, gan o blaen.